Wah gwaan, people, it's the Prank God, Troublemaker God deh yah. Yo, people, a nuh normal. Right now, mi did, to mi feel happy seh mi prank Colin and dem bwoy. A long time mi nuh do no prank, people. And mi a tell yuh seh right now, to a prank yah hot, yuh know, people. Alright, hear mi a seh. Mi want, before mi start di prank, mi want unu go over mi couples channel, yuh done know, CJ and DJ, and subscribe. Yuh done know seh when wi reach couple 100 followers, wi a drop wi first prank, yuh see mi? So, unu go over deh, go subscribe, follow up on Instagram, CJ_DJ, yuh know di ting go. Yuh see mi? So, before mi start di prank, unu know inna di description what dis prank is about. Mi a accuse Alan dem of stealing my money. Yuh see mi? And mi a tell yuh seh, yo, dis play out good. 'Cause di bwoy a plan fi prank mi. Him a plan fi prank mi and a hide camera. Try find place fi hide camera and nuh know seh mi a line up my camera at same time. Yuh see mi? 'Cause mi think seh him a prank mi too, yuh know. That's why mi start something. But right now, mek wi go inna di prank. Yuh see mi? Yuh know seh di Troublemaker God. Yuh see mi? Outside. Alright, long before we start di paper, gyal fi now and gyal fi later. Amount a gyal inna di data, dog, mi need a calculator, gyal. Yuh know, no joke, mi get di ting seh something greater type a, di type a man fi get di something from mi neighbor. Even though mi have a bag a gyal yard, bad behavior, ask Christ. Gyal a give mi dem life like I'm di savior and nuh dead. She just hope mi nuh left, a dat she afraid a man a step. Look a mine a get cut. Weh yuh talk deh so? Yeah. But mi a seh, like, up a front part weh yuh seh a weed traffic light. Yuh couldn't get a piece up deh so. A nuh deh so yuh can, because mi must have my verse already. Yuh haffi start from yah so, from a likkle. Alright, yeah. I be a dollar sign. Money inna mi wallet every time. From a likkle youth, mi nuh beg a coin. Mek cash inna quick time. Mek money fast, so we send di money. Western Union, yuh know seh man a send money. Yo, dollar sign. Wait, man, mek mi get a lyrics. Fast, man. Suppose have some money. But I know, eh? Suppose have some money, man. Wait, mek money happen. Eh? Look inna yuh pocket deh. I even see it. Not deh so, brother. How much money in it? $1,000? Mi want to go buy some liquor, man. Weh bumboclaat, di money nuh in deh. Money in deh. CJ, weh yuh black phone deh? Mi nuh see black phone, nah, no money in deh. Dollar, dollar in deh. Yeah, this one. Weh yuh black phone deh? 'Cause yuh can't. Yeah, tell mi what phone for. A bumboclaat. Yeah, money in deh. You go on. Alright, yeah. Yuh can't fuck her. Yuh can't vex mi. Soon come out a shop, yuh know. Yo, mi soon come out a shop. Pass, pass, man. Hold on, man, come out a shop. Right now, man, my money, yuh know. Weh black phone deh? Mi nah give yuh back. Weh black phone? Pass, man. Weh phone weh di dust deh so? Yeah, tell mi. Bigga bwoy, weh bwoy, what yuh phone? How I want this one? Bigga bwoy, weh phone deh? See mi phone right here, bwoy. How I do that on my phone? Turn on di phone, mek mi see. Turn on di phone, mek mi see. See mi phone, Alan. Pass mi. Turn on di phone. Mi can't prank yuh with mi bag, brother. Mek mi see phone, mek mi see phone, mek mi see phone. Mi nah mek yuh see mi phone. Mek mi see phone. What yuh mean, then, mek mi see? Why yuh want see mi phone for? Mek mi see phone. Mek mi see phone. Di phone dead. Pass di charger. Pass di charger. Mi nah pass di charger, give. Go like yuh, yuh have to see charger. Hey, see him back, yuh know. Come on, know where yuh come from, bro. Mek mi see phone. Yuh deh, love yuh phone. Mek mi see phone, huh? Mi seh phone a gi trouble and mi nah mek yuh touch di phone. Since when? Mi nah mek yuh touch di phone. Pass di charger over deh, son. Mi nah pass no charger, give. Put on yuh phone, put on yuh phone, put on yuh phone. Akim, how much money yuh carry come for? 1367. Fuck round di man and mek di man prank mi. And not two of yuh a prank. Bwoy, weh yuh do, Alan? Cover up di phone, see. So if yuh cover up mi phone, suppose if mi phone dem a ring. But yuh nah go see phone light up. Come, mi nuh know wah wrong wid mi phone. See phone deh pon mi, Alan. Weh yuh come to mi bout phone for? Watch out. Watch out. God. Alan, weh yuh do? Alan. Oh. Oh. Yuh see it now? Alan, no get wrong. Let mi mek sure yuh grow. Mi have one cough and blood. No, but for real, mi have money and bag. Money. No, bout $1,000, bwoy. Or $500. Yeah, man, 500. So look for inside it. Inside it. Alan, man, yuh tek out money, yuh know. Nuh ramp wid mi, Alan. Nuh buy come wid yuh phone. Man, just, yuh wanna tek out nothing fi true, man. Left him, left him, bigga bwoy. Yo, nuh ramp wid mi, yuh know. Stop playing like it, yuh have something set up somewhere, bwoy, please. How mi fi set up, how much camera mi have, Alan? See other phone. See deh. Just done the argument. Mi just a come go silent. Just a vibe. Dawg, gi mi money fi go buy two power, man. Two power, mi fi buy liquor, brother. Buy rum, half a rum. Puss, yuh know 15 dollars mi tek out a yuh bag a while ago. A true, man. Dawg, nuh ramp wid mi, yuh know. A true, boy. Big man, tek out a black phone again. Sorry. Alan deh a try prank mi, yuh know. Sorry, prank mi. Boy, mi seh. Yeah, which part yuh have it fi him camera? Mi have mi phone inna mi pocket. See, man, mi have mi phone inna mi pocket, man. So, bigger boy, weh fi yuh phone deh? See man phone, just a want pay. Nah, tell prank mi one. Man, mi nah try prank yuh. Cause for a day, even mi see Alan eyes up deh so, yuh know. A dawg, just pass di money, dawg. Man, yo, come make a talk, yuh know, man. Make dem come outside shop. Puss, who a want to turn up in here, that boy? Puss, who a, wait, no come in. Mi start prank yuh. Yo, nuh bother wid dat, brother. Yo, nuh bother wid dat. Pass di charger over. Nuh look fi money. But mi nuh see it. So nuh must yuh tek out it. Yuh see mi go inna yuh bag fi mi come? A yuh tek out di money, Alan. Hey, God! Weh charger deh? So charger. Then I plug this. Mi leave yuh wid answer, yuh know. Mi tell yuh seh mi nuh answer yuh today, yuh know. Come on, y'all laugh to rot it. Make him talk. Make him talk. Mi nah, no, no talking. Mother! Don't chat to mi bredrin. I hope I'm pranking thing, Alan. Come in, dawg. And do dem fuckery. Alan. What? Money, man? Don't have five shekli, dawg. Seh what? Di five bills, dawg. Boy, nuh bother come talk to mi no five bills and thing, my own. Mi nuh tek up no five bills here. Seh phone, seh camera. Prank yuh a prank mi, Alan. Man, yuh better mi come out here, shop. Can yuh get Alan, come in, man. Mi nah come near shop, man. Can yuh fuss here come and tell mi seh mi pick up all, pick up all your A so out a door, dawg. But fi real, Alan, mi have di money inna mi bag, dawg, and mi see yuh come like a prank yuh want try prank mi, brother. Mi seh mi nuh tek up no fight, mi nuh tek up no money fi yuh. 15 bills, man. So weh money gone? Brother, easy off a shekli, yuh know, dawg. And mek mi go buy two liquor drink. Go want liquor, we go and drink, yuh know, dawg. So out a door, dawg, so now. Alan love him fuckery, yuh know. But mi have di money inna mi bag, yuh know. Right deh so, yuh know. Alan first go inna mi bag, yuh know. And true mi know seh him want try prank mi fi evil, yuh know. Which part first mi get now? So now yuh tek up mi bag when mi seh pass di bag. Man, yeah, I tell man go. Then yuh tell mi fi tek up mi bag. But mi seh pass di bag, mi never seh fi go inna mi bag. Man seh tek up your money. And yuh go inna mi bag before mi. I must record, yuh want to record all your next when yuh put up mi picture pon it. Yeah, yes. Alan, mi nuh inna no shekli right now, boy. Let mi see, so let mi see phone number. 'Cause mi nuh have nobody mic. So let mi see. And if mi nuh have nobody mic, mi can't record audio, 'cause yuh know seh this a phone audio now. Play two song inna audio, that's start now. Boy, don't have five. Start now. Go on, weh yuh seh happen now? Weh yuh seh happen now? Fuck wid dem. Prank, low mi phone, man. So all of a sudden yuh want mi low out yuh phone? Low mi phone. And mi deh a touch yuh phone and yuh phone deh right so. Mi seh low mi phone. Mi seh phone a gi trouble. And mi nuh want nobody touch mi phone. Low di phone. Mi seh low di phone. Watch out, watch out, watch out. Let mi see phone. Alan, man, a prank yuh a try prank mi, nuh, brother. So, seh man go deh, so I don't work. But I don't have no five bills inna bag here. So weh five bills gone, Alan? Dawg, yuh tek out di five bills out a bag, dawg. A prank yuh a try prank mi, dawg. Watch when mi come out and shop, 'cause yuh Alright, yuh a thief, man, dawg. Alan, man, man. Man must a think so, yeah. Mi nah seh nothing. Mi nah seh nothing to yuh. So, how mi have it? Yo, nuh bother come. How mi have di five bills inna mi bag and di five bills gone? Yo, mi seh nuh bother come, come. Yuh first, yuh like, go seh if a thief, man, a thief. So now must thief yuh thief then if a nuh prank yuh a prank mi, Alan. Bloodclaat, bro. Alan. Yo. Don't have five shekli, dawg. 'Cause a nuh pranking thing deh pon. My own. So, if a prank, go look pon yuh phone then. Eh? Yuh go look pon yuh phone. Why yuh nah look pon phone for? If, Make him tell yuh, man, yuh nah listen to him. Yuh nah listen to him. Go plug in mi phone. Yuh nah listen to him. Mi nah listen to him. Yuh nah listen to him. Alan, mi seh mi want di five bills, dawg. Or a bigger boy tek out it. Mi bloodclaat. We just go now. We just go now. A 50, a 50. So how fi tek out it? I thought we did get one. How fi tek out it? We don't know. Di 50 bills tek out. Mi have mi bag down yah for a day and now 50 Cent tek out it, 'cause mi send 50 Cent go buy power out a $1,000 and so. So we cheap, 100. And mi have $500 deh. So we 100, 100 cheap. Mi nuh have no 100, $100. Look in your, look in your pocket. Yuh 14, yuh gotta tell mi bout bumboclaat thief, man. So now thief yuh thief, Alan. Oh, allow mi, I sick, man. Must thief yuh thief, Alan. Hey, boy, stop it. Mind people out a do a pass and hear, a hear. So now must thief yuh thiefy thing, bredda. So di bumboclaat yuh shot off of mi, so just fi thief off yuh. My own dog, that's why mi, that's Alright, prank yuh, try that's why mi come down from one day. So I want fi prank him when phone inna him pocket. Tell mi. Alan might be a carry it phone, you know, or so it phone deh. Something deh phone. Yeah, listen to yuh think seh mi a idiot? Weh yuh put on mi a voice something, man, weh mi we got DUI. DUI. But Alan, and a big one, mate. Mi have di five bills inna bag, and a yuh first gun inna bag. So how fi tek out it? Hey, but yes, yes, when di man go But mi nah look. Mi nuh know if yuh a bigger boy. Yeah, yeah, man, a call di man name inna di thing, yuh know. Better mi come go. After mi nuh know if yuh a bigger boy plan. Stop, stop argument, man. This is di first time I see this one, eh? So who fi tek out di money out a yuh bag? Huh? Who fi tek out di money? Yeah, yuh fi know. No, yuh seh we go inna bag fi some rasclaat. Yeah, we nuh done have five. Oh, no. 'Cause see, mi mouth dry, yuh know, mi a seh mi waan go buy two. Turn off di mic, turn off di mic. Yuh buy? Yeah, turn off di mic. So, Alan, weh money gone? Yuh never see no money inna yuh look. Hey, look back in there. Look back in there. Swear fi yuh life, seh yuh never see no money inna yuh look. Seh, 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 seh. Swear. Yuh see? Mi know seh a prank yuh a prank mi, yuh know. Listen, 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 listen. Mi know seh a prank yuh a prank mi. Listen, listen, listen. Mi know seh a prank yuh a prank mi. Swear fi yuh life, seh yuh nuh see no money in there. Yuh know seh a yuh tek out it. Man, yuh bumboclaat, yuh seh Let mi search yuh. No, no, man. Let mi search yuh. Yuh see it? Yuh see it, bigger boy, him tek out it. Him tek out di bigger boy. Alan, let mi search yuh. Let mi search yuh. Yuh see, a boy tek out di thing. A yuh tek out it. And then after yuh come search man phone. Eh? After yuh tek out di something. I don't want to take back money. A boots dat. How much money dat yuh just tek out? Oi, yuh nah search no phone. Oh, leg off a, oh, dat boy, man. Alan, leg off a mi phone. Leg off a mi phone, Alan. Better mi come out here, shop, yeah. Come like a shake your deal with another. Mi guy don't say shop. Little argument with Baba John in my yard. But fi real, mi have money inna yuh something. Mi have money inna yuh something. Turn on di phone screen, let mi see now. Yeah, nuh see mi this like. No $15 have inna yuh something, bro. Yeah. Easy yourself, man. Easy yourself, man. Yuh get prank. Get this prank. Yeah, yuh get prank, bredda. Yuh bigger boy get prank. Alan, yuh get prank. 'Cause yuh seh, oh, mi a call yuh thief now. And then, so, look at that, look at that. Remember we deh a seh, mi a seh, yo, yuh can't call mi thief and next thing people a pass pon di road and yuh get prank, Alan. Mi can't get prank. How to go 15? Ah, dat man. Yuh know dat mi a wait fi yuh prank mi. Yuh know dat mi a wait fi yuh prank mi. Done ya. Mi see my headphone, yuh know. Mi set up my camera same time mi see my headphone, yuh know, 'cause mi deh plan fi prank yuh, yuh know. Yuh get prank. Prank mi now, yuh know. Yeah, easy. Prank mi now. Yo, tek di camera from mi. Yo, people, yuh know weh thing go. Yuh see mi? What? Feel like I see some five business, I see some five business back. Yuh see it, so yuh get prank then. Yuh get prank. Watch out now. Big man five. Yo, people. But mi, that's why mi seh mi nah mek yuh search mi, like, so, I chat this upon. 'Cause yuh know, so mi a seh a fi mi own. Ah, that's why mi seh mi Yuh get prank, Alan. Alright, people, like up, share di video. Know seh Alan Ice King get prank once again, along with AK Boss get prank again. And mi a tell yuh seh, yo, people a nuh normal. So right now, people, yuh know weh thing go. Yuh see mi? Like, share, subscribe. 'Cause yuh know weh thing go.